cheart faoin amseo go mbeithe anán na cóhéacsanna ina núsáidtear an Tuiseal Ginideach Uimhir agus ba cheart go mbeithe anán na háirithe cuí a dhéanamh ar thús an Ainmfhocail sa Tuiseal Ginideach. Inis breanamid dheire an Ainmfhocail sa Tuiseal Ginideach. Rialacha generálta atá na rialacha seo leanas. Má bhíonn tú an abhra sa riamh, breanna san oclóir nó aimsí an tólas ar an siomh gréasán breis.folklore.ie. Déanann tú consan leathan a chuileú, an tórán, deire an óráin. Athraíonn EACH go IGH agus ACH go AIGH. An cléirech, obair an chléirí. An tearach, tús an airí. Athraíonn EADH go IDH agus ADH go AIDH. An gíomhre, ag deire an dhíomhre. An COGG, tar éis an chogaí. Cuireann tú le rions focail i dtíochnaíonn ar chonsan leathan. Snámh, linn snámha. Déanann tú focail a bhaineann le poist agus i dtíochnaíonn ar áar a leathanú agus cuireann tú leo. An múnsóir, ceartúcháin an mhúnsóra. Ní dhéanann tú áú a bheith ar Ainmfhocail i dtíochnaíonn ar bhfad ná ar ghuta. An cálín, cóirde an chalín. An bia, blas an bhia. Cuireann tú le Ainmfhocail i dtíochnaíonn ar chonsan cuill. An seachtain, ag deire na seachtaine. Déanann tú Ainmfhocail i dtíochnaíonn ar chonsan a chuileú agus cuireann tú leo. An inneog, an aice na fuinneoige. Athraíonn EACH go bhfad agus ACH go AIfada. An bhaintrach, pinsin na bainstrí. An ghealach, solas na gealaí. Cuireann tú le Ainmfhocail a bhfuil níos mó ná sile a bháineann tú agus i dtíochnaíonn ar EACHT, ACHT, bhfad OCHT, nó AIfada OCHT. An ghlúiseacht, báil na glúiseachta. Iireacht, ag dhéanamh iireachta. An cháilíocht, ag fáil na cháilíochta. An ícíocht, ag lorg na hícíochta. Déanann tú rions Ainmfhocail a bhfuil sile a bháineann tú a leathnú agus cuireann tú ACH leo. Train, stáisiún trénach. Déanann tú rions Ainmfhocail a bhfuil níos mó ná sile a bháineann tú a chuimhrú agus cuireann tú EACH nó ACH leo. Litir, clúdach litrach. Ní athraíonn cuid na focail i dtíochnaíonn ar ghuta. An trá, bóthar na trá. Cuireann tú le Ainmfhocail eile i dtíochnaíonn ar ghuta. An chóirsa, teach na cuairsan. Déanamid cleachta beganis ar na rialacha seo. Cuir na focail seo sa Tuiseal Ginideach. Caithfidh tú smaoiniú ar 3 rud. An bhfuil an Ainmfhocail fidinscnach nó baninscnach. Cén tarú atá le duine ar thús an Ainmfhocail. Cén tarú atá le duine ar dheire an Ainmfhocail. Dá móide an seacéad. Dá an tacéad. Ag léamh móide an dáin. Ag léamh an dáin. Oibrithe móide an bhíolann. Oibrithe na bíolanne. Obair móide an taistóir. Obair an aistóra. Ag garthú móide an íomhá. Ag garthú na híomhá. Fudaignimh móide an eagraíocht. Fudaignimh na heagraíochta. Ag bon móide an tráid. Ag bon na sráide. Tús móide an samhra. Tús an todhraí. Brabús móide an cólacht. Brabús an chólachta. Airí móide an siopa. Airí an tsupa.